Nkhani inaso imene yangotipeza kumene Sylvester Namiwa amene ali abungwe la SIDED ndipo iwowa anasankhidwa kukhala nawo mu Commission of Inquiry yofufuza imfa yomwe inatenga wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Chilima ndi anthu ena 8 kuti akhale nawo mu ndandanda ofufuza za imfa imeneyi. Ndipo lero lino pa 30 Oktoba 2024 Sylvester Namiwa alengeza polemba kalata kuti iwowa atuluka mu Commission of Inquiry. Funso nkumati kodi iwowa atulukiranji pakuti anapita kukalumbiritsidwa zana ndi president ndipo anasimikizira Malawi kuti iwowa agwira ntchito ndi anthu ena amene asankhidwa mu Commission of Inquiry imeneyi. Lero tikamaliza video iyi mukhala mwaziwa chifukwa chimene Sylvester Namiwa lero lino atulukira mu Commission of Inquiry imeneyi. Koma tisananene chifukwa chenicheni kapena tisanakufotokozereni sarane wa nkhani imeneyi, tikufuna muonere Sylvester Namiwa akuyankhula atamaliza kulumbira mu mzinda wa Lilongwe pamene amalumbirira pamodzi ndi president kunena kuti iwowa akhala nawo mu Commission of Inquiry ndipo adawachita interview. Izi ndi zimene adayankhula ndipo lero lino tikumva kuti atuluka. So tatiyeni tionere kuti Sylvester Namiwa adayankhula kuti chani. Tikatha pamenepo tikuwuzeni kuti kodi Sylvester Namiwa lero lino aulula kuti atuluka mu Commission of Inquiry chifukwa chani. Ndilinso ndi mmodzi amene ali mu commission imeneyi amene wanda Sylvester Namiwa ambiri tikuwadziwa ngati omenyera ufulu. Ndikulandireni. Ndathokoza zikumukwambiri mayi. Inu ndi mmodzi wa anthu amene ali mu commission imeneyi ndipo mwasankhidwa kuti mugwire ntchito imeneyi. Ikuyamba tsopano ntchito imeneyi mwayilandira motani? Izitu ndi zimene Amalawi akhala akudikira ndipo ndinene pano kuti Amalawi akuona kuti tachedwa ntchito imene tikanayigwira muchudi momuja komabe tithokoze pano kuti mtsogoleri wa dziko lino amva madandaulo a Malawi akhazisa Commission of Inquiry imeneyi komanso ananena kuti akufuna kuti chilichonse chichitike poyera komanso ananena kuti wina aliyense akayitanidwa abwere. Ndinofuna kupempheni kuti lero mmene mabwera pano akakuzisatira tikayamba kugwira ntchito imene mukhalenso mukulondoza china chilichonse. Tikufuna chilichonse chichitike poyera pasakhale chobisa china chilichonse. President anena okha ndi situganiza kuti pakhala wina amenenso angakhale ndi mphamvu zokasosana ndi mtsogoleri wa dziko lino. Zimene ayankhula president tafa ino zonse zichitike poyera. Ine kuvomera kuti ndikhale mu komiti imene mukuziwa tinakonza zionesero kuchita kukakamiza kuti komiti imene ikhazikitsidwe nditathokoza kuti ikhazikitsidwe. Koma kuvomera kwanga kukhala mu komiti imene sikusintha kanthu chilichonse chimene timagwira ntchito ngati SIDED. Ndinomenyera maufulu anthu andi ku komiti imene ndikunyamula mafunso onse amene Amalawi ali nawo amene anakanika kuyankhidwa mu ripoti lija la akaswiri aku Germany. Choncho ndi limenemo kukayimirira Amalawi onse amene ali ochuluka amene alibe owayankhulira pa Chingerezi timati the voiceless. President afotokoza kuti ripoti imene likapena tinene kuti Commission of Inquiry yomwe akusankhani inu ithandizira kuti ipoletse mabala amene Amalawi ali nayo. Sindikudziwa inu ngati kumbali yanu makamaka amene mmamenyera maufulu anthu muchita zotani kuti musapitirize kusonkhezera moto koma kuthandizira kuti zimenezi zipoletse mabala a Malawi. Choyambirira kunena kuti anthu atikhulupirira kunja kuti tinene zoona anthu akuyankhula kumayang'ana mayina aja ndi choyambirira njonena kuti president anaoka kuti tipange chinthu poyera. Chachiwiri wina aliyense amene afuna kuti afunsidwe mafunso ayitanidwe ndipo abwere. Choyambirira chimenecho tikachita zinthu zimenezi Amalawi atikhulupirira ndipo mabala amene alipo apola. Komano tikabwera pano ndikupanga zinthu zoti amangenso Amalawi masamba ndiye kuti tikungonjezera mavuto tikungonjezera zilonda zimene Amalawi ali nazo. Mankhwala akulu ndonena kuti tigwire ntchito poyera tigwire ntchito mwachilungamo. Nanena kale kuti kukhala mu komiti mwa ife ena afe tavomera chifukwa ndi maso a Malawi ndi imene mukutiona ife Malawi mutikhulupirire kunena kuti mafunso anu onse aja akayankhidwa. Ndathokoza kwambiri Namiwa. Azikumukwambiri. Umonso ndimene anayankhulira Sylvester Namiwa abungwe la SIDED atangomaliza kulumbira kuti iwo agwira ntchito
ndi anthu ena amene asankhidwa mu Commission of Inquiry yofufuza za imfa kapena kuti ngozi imene inachitika inapha abale athu komanso a Vice President a dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Mutha kuona kuti zimene adayankhulazo lero lino zikupherezera ndi kutuluka kwawo kwa mu Commission of Inquiry imeneyi makamaka potengera ndi kalata imene alemba. So apa sitikufuna tiyankhule zambiri koma funso lomwe lija tiliyankhe makamaka popereka zimene a Sylvester Namiwa ayankhula lero ku mtundu wa Malawi. News ya Times komanso Zodiac Online yalemba zokhuza a Sylvester Namiwa. Tatiyeni tipite ku mapeji amenewa ndipo tiwerenge kuti zikuti chani. Apa tiyambe ndi news ya Times 360 Malawi akuti omenyera ufulu anthu Sylvester Namiwa watula pansi udindo ngati membala wa commission yomwe inakhazikitsidwa kuti ichite kafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe inapha a Saulos Chilima ndi anthu ena. Anamiwa ati achita izi chifukwa commission iyi ikukana kuchita kafukufuku iyi poyera ndipo iwo sakufuna kukhala nawo mbali yochita zinthu mobisa. Anamiwa ati akanakonda kafukufukuyo akanamaonesedwa pakanema ngati momwe akubanja anapemphera ndipo zomvetsa chisoni kuti commission iyi yakana izi. Iwo ati alembera kalata ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino komanso commission iyi kuwadziwitsa za chiganizo chawo. So apa taziwano chifukwa chimene Sylvester Namiwa atulukira mu Commission of Inquiry imene imafuna ifufuze kapena kuti ikufuna ifufuze zokhuza imfa ya Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena. Akuti iwowa azisiya ndipo sapanga nawo chifukwa chokuti zinthu zake zikuoneka ngati kuti zikufunika zichitike mobisa, zosemphana ndi mmene iwo adayankhuliranso pa interview paja. Chifukwa nthawi zonse Sylvester Namiwa pamene amachitidwa interview komanso press briefing imene adachita adanena momveka bwino kuti ndikakaona kuti zinthu zake sizikupita kolongosoka kapena kuti ndikakaona kuti zikufuna zilowe chinyengo kapena akuchita zinthu zimene sindidagwirizane ndikazisiya chifukwa ine ndikufuna chilungamo. So Sylvester Namiwa apa wanenesa kuti iyeyo mu Commission of Inquiry watulukamo pakuti anthu ena mu Commission of Inquiry akufunisisa kapena kuti sakufuna kuonesa zinthu poyera zosemphana ndi zimene akubanja adapempha kuti zizichitika. Chifukwa akubanja Waulura adapempha ndithu kuboma pamene ankachita comment nkhani imeneyi yokhuza Commission of Inquiry adapempha kuboma kunena kuti inde zinthu zili bwino mmene mwapangiramo koma tidakakonda kuti mwina mwake zinthuzi zizionesedwa pa makanema tiziona kuti chikuchitika ndi chani kuti mwina mwake wina aliyense aziziwa. So Namiwa lero lino anenaso zomwezo kungopherezera zimene kapena kuti pempho limene adapempha akubanja. So awo ndi makomenti ena amene anthu ayikapo pamene Sylvester Namiwa atuluka mu Commission of Inquiry kunena kuti ndazisiya chifukwa ineyo zimene ndimafuna kapena akubanja zimene adanena si zimene zikuchitika. Ndipo ndinayesa kuyankhulana ndi anthu ena am Commission of Inquiry koma akana. Zimenezi ndi zimene zachitika lero lino pa 30 October 2024. Kodi inu maganizo anu pa nkhani imeneyi ndi wokuti chani?